قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатым Табук деген къазаватны гьакъындан болажакъ. Бу Табук деп айтагъан ер Мадина шагьарыны да, Дамаск шагьарыны да ортасында ерлешген ердир, къардашлар. Алда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында бу бир уллу авлакъ болгъан, гьали шагьардыр. Арапланы кёбюсю ислам динни къабул этип, бусурманланы санаву кёп болуп турагъан заманда, шо вакътидеги Византия деп айтагъан гьукумат болгъан. Булар гьалиги заманда Америка нечик гючлю буса, шо вакътиде дюньяда лап да гючлю гьукумат болгъан Византия деп айтагъан. Булар бусурманланы санаву кёп болгъан сайын къоркъа эди деп айта. Булар не этегин билмей, бек, не гьилла этейик, не намаслыкъ этейик деп ойлаша болгъан шу бусурманланы тайдырмакъ учун, ёкъ этмек учун. Буланы, византиялар, булар христианлар болгъан. Христиан динни юрютеген кёп араплар бар эди деп айта, ислам динни къабул этмеген, айрокъда Сирияда. Гьали Мугьаммад алейгьиссалату вассалам сюймейгенлер бирлери кагъыз язгъан Византияны пачасына, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа лап да къыйынлы заманлар гелген, Мадинада къургъакълыкъ, ачлыкъ, эгер де ислам динни тамурундан къыркъып тайдырмагъа сюе бусанг, лап да ари онгайлы заман гелген, асгер де жыйып, шонда давгъа йибер, гьали йиберсенг, шоланы сен къыркъып, ёкъ этип болажакъсан деп айтды. Булай кагъызлар гелген заманда Византияны пачасы оьзюню алдында ишлеп турагъан Къубас деп айтагъан бир адам болгъан, огъар тапшурду деп айта, асгер жыймагъа, бусурманланы ёкъ этмек учун. Бу пачасы айтгъанны этип, 40 000 адамны жыйды дей Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа къаршы. Арадан заман гетген заманда Мадинагъа савдюгер этмеге деп айтып барагъанлардан бириси, май сатагъанлардан бириси Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына гелип айта: «Я Расулаллагь, Византияны пачасы бусурманлагъа къаршы, бусурманланы ёкъ этмек учун 40 000 асгер жыйгъан, сен алданокъ гьазир болмасанг, олар гележек Мадина шагьаргъа бусурманлагъа къаршы дав этмеге, ислам дининден бир зат да къалмас», — деп айтды. Гьали бу адамлардан бу хабарны эшитген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгерни гьайын этме башлады деп айта. Мугьаммад алейгьиссалам Мадинада халкъгъа айтгъан: «Биз йыракъгъа барабыз, гьали чакъы исси заманлар гелген, исси болмакъ саялгъа, биз барагъан ёлда йыракъ болмагъан, йыракъ ердеги саялгъа да, биз дав этме барагъан душманына, Византия, дюньяда лап да гючлю асгери булан гьукумат болмакъ саялгъа, сизге алданокъ айтаман», — дей бу Мугьаммад алейгьиссалам. «Биз яхшы кюйде гьазирлик гёрме герекбиз», — деп айтып, Зулгьижжат айдан башлап Ражаб ай болгъунчагъа Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгерни гьайын этди дей жыймагъа. Макка шагьаргъа йиберген адамлар, Макканы айлана дёрт де янына, Мадина шагьарны дёрт де янына ислам динни къабул этген адамлагъа да кагъыз яза болгъан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, адамланы жыйып, асгерге онгарып, Мадина шагьаргъа гелигиз, Мадинаны таба биз Табук деп айтагъан ерге къазаватгъа баражакъбыз деп айтды. Гьали Мугьаммад алейгьиссалату вассалам булай ишни боюна алып айланагъан заманда, баягъы динни сюймегенлер къайда да болмаймы, къардашлар? Сувайламун деп айтагъан бир жугьут болгъан, мунафикъ болгъан. Ону уьюнде Абдуллагь ибн Убай деп айтагъан мунафикълени лап да уллусу, мунафикъ деп айтагъан адам, тили булан Аллагь бар деп айта, юреги булан Аллагьгъа къаршы. Шу мунафикълени уллусу Абдуллагь ибн Убай сёйлей болгъан бу Сувайламун деп жугьутну уьюнде: «Я, яллавда иссиде, исси заман не къазават бола? Я, бу Мугьаммад алейгьиссалам айтагъан зат не затдыр? Византия бу сагьат дюньяда лап да гючлю гьукумат. Оланы ябушмакъ оюнчакъ тюгюл чю, о айтагъан не затдыр?» — деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам башын сёйлей эди бу мунафикъ. Аллагьу Таала бугъар билдирген, билдирген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Абдуллагь ибн Убайгъа айта: «Я, бу сен айтагъан зат не затдыр?» — деп айтгъанда, бу айта: «Огъар мен масхарагъа айтгъан эдим», — дей. Шулай тюпден таба шулай мунафикълер ислам динни йыкъмакъ учун тюпден ишлер юрюте болгъан. Шу Абдуллагь ибн Убай болуп, шугъар ошайгъан башгъа мунафикълер де къазаватгъа барма тюшген заманда, бу яллавда, иссивде къазават боламы деп айтып, давгъа чыкъмагъан, къазаватгъа чыкъмагъан. Гьали къазаватгъа барагъан заманда, ёлгъа чыгъагъан заманда сиз барыгъыз да билесиз. Мисал учун, гьажгъа барамыса, алданокъ акъчаны да, харжны да, башгъа затны да камил болгъандан сонг, сонг чыгъа ёлгъа. Шону йимик къазаватгъа барагъан заманда инсанны гьазирлиги болмагъа тарыкъ бола. Муну хынжалы болуп, гюмеси болуп, яда аты болуп, яда ашайгъан ашы заты болуп, шулай затлар гьазир болгъан сонг, сонг чыгъагъан зат къазават. Гьали асгерни гьазир эте туруп, Мугьаммад алайгьиссалам халкъгъа айта: «Ким нечик боламыса, кёмек этсин», — деп айта. Осман ибн Аффан деп айта асгьабасы, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа ондан бу сёзлер эшитгенден сонг 10 000 гюмюш акъча берди дей. 1000 тюени берген Аллагьны ёлунда деп айтып. 70 ат берген. Гьасили калам, Осман ибн Аффан уьч пайындан бир пайын асгерни харжын оьзюню янына чыгъарып берди. Бек бай гиши болгъан, къардашлар. Бу Османдан Мугьаммад алайгьиссаламгъа шулай кёмек болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам муну гьакъында айтгъан: «Шу кёмекден сонг Осман не кемчилик болуп къалса да муну янында, бу этген кемчилик муну иманына, динине бир зарал да бермес», — деп айтды дей. Шону йимик Абубакар асгьаб оьзюню янына бары да малын Аллагьны ёлуна къурбан этип берген, къардашлар. 4000 диргьам акъчаны Аллагьны ёлунда садагъа этип берген. Ону йимик Абдурагьман ибн Авф кёмек этген. Асим деп айта адам 8 тонн хурма берди деп айта, ёлгъа барагъан заманда къазаватгъа деп айтып, ашама зат болсун деп айтып. Саад ибн Убайда, Талгьат ибн Убайда, Аббас, Мугьаммад ибн Маслама, шулар барысы да Аллагьны ёлунда деп айтып садагъалар бере болгъан. Гьатта къырыйындагъы ёлдашындан эсе мен кёп садагъа этип берермен деп айтып, бири-бирине эрише эди. Къатынгишилер къулагъына тагъылгъан гьалкъасы болуп, бармагъына юзюгю болуп, яда тагъылгъан безилиги болуп, боюндагъы шыжыры болуп, не заты бар эди буса, бир затын да къоймай, къызгъанмай, Аллагь учун деп айтып кёп садагъалар этген булар. Шулай гючлю садагъалар эте болгъан, къардашлар. Буланы арасында ярлы адамлар болгъан, ярлыларындан бир алтысы бир керен Мугьаммад алайгьиссаламны янына гелди. «Я Расулаллагь, сен къазаватгъа баргъан заманда шулай уллу даражалар болар деп айтасан, бизин яныбызда бир акъча да ёкъ, бир мал да ёкъ къазаватгъа бармагъа», — деп айтып. Деп айтып баргъанда, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Валлагь, мен сизге кёмек этип болмайман, мен де оьзюмню янымда акъчам да ёкъ», — деп айтды дей. Булар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына йылай туруп чыкъгъан, къазаватгъа барып болмайгъан саялы. Буланы йылайгъанын гёрген заманда Усман уьчевню боюнуна алгъан. «Аллагь биллагь учун, уьч де адам мен оьзюм боюнума аламан, шоланы давгъа бармакъ учун гьазир этмеге», — деген. Пайхаммар алайгьиссаламны атасыны къардашы, дядясы Аббас экевню боюнуна алды. Ямин ибн Амру биревню боюнуна алды. Гьасили калам, къардашлар, Ражаб айгъа ювукъ бола туруп, гьижра йыллары 9-нчу йыл болгъан заманда, орус йылларына 630-нчу йыл, 14-нчю октябргъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам 30 мингге етишеген асгерни жыйгъан. Буланы арасында 12 минги аты булан, атлары тюелери булан болгъан деп айта, 12 минг адам. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Ражаб ай гирген заманда асгери булан ёлгъа чыкъгъан. Ёлгъа чыкъгъан заманда Мадина шагьарны уллусу этип Мугьаммад ибн Масламаны къойгъан. Оьзюню уьюнде къалгъан къатынларына, яшларына, уьй агьлюлерине къарасын, гёз къаратсын деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню зукъарасына Али асгьабны къойду деп айта. Буланы меккели адамлагъа тапшуруп, Мадина шагьарына Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ёлгъа чыкъгъан. Гьали Мугьаммад алайгьиссалам ёлгъа чыкъгъан заманда Али асгьабны гёзюн ачма къоймай болгъан мунафикълер. Али асгьаб къоркъуп давгъа бармагъа деп артындан сёйлей башлагъан. Булар айтагъан сёзлеге Али асгьаб чыдап болмай, атына да минме минип, савутларын алма да алып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам артына тюшюп, Пайхаммарны янына гелди дей. Муну янына гелген заманда Али асгьаб айта: «Я Расулаллагь, мен сен айтгъан кюйде Мадина шагьарда къалгъан эдим. Амма шу Мадинадагъы бир мунафикълер мени гёзюмню ачма къоймай, къоркъуп, Али асгьаб къазаватгъа, давгъа чыкъмагъа деп айта. Шо саялы мен чыдап болмай гелдим, я Расулаллагь, гечип къой, магъа гёре болмады», — деп. О заман Мугьаммад алейгьиссалам айта: «Валлагь, шолар айтагъан зат ялгъан», — деп айта. Оьзюню заманында Муса пайхаммаргъа Гьарун пайхаммар нечик сыйлы эди буса, сен де шо кюйде магъа сыйлысан, эй Али, деп айтды. О мунафикъ айтагъан кюйде осал адам тюгюлсен, Аллагьны да, пайхаммарны арасында лап да сыйлы адамсан бар деп айтып, къайтарып Али асгьабны Мадина шагьаргъа йиберди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъандан сонг бармай не этежек дагъы? Али асгьаб да къайтды деп Мадинагъа. Мадинагъа барагъан, бу Табук деп айтагъан ерге къазаватгъа барагъан заманда бек къыйын болгъан буланы сапары. Гьатта экев бир хурманы эки бёлюп ашайгъан гюнлер бар эди. Бир-бир гюнлер болгъан, къардашлар, ашамагъа зат ёкъгъа, ачлыгъындан эринлери гёбе болгъан буланы. Ашамагъа зат ёкъ саялы авлакъда отну, япыракъланы ашай эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, асгьабалар. Бир керен чыдап болмай бу ачлыкъгъа да, сувсаплыкъгъа да Мугьаммад алейгьиссалам янына гелип, асгьабалардан бириси тилеген: «Я Расулаллагь, бек сувсапбыз, янып барабыз. Ярай буса Аллагьгъа тиле, Аллагьу Таала бизге янгур берсин», — деп айтып. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам буланы тилевюн къабул этип, къолларын гётерип, Аллагьгъа тилеме башлагъан. Аллагь къолларын гётерип, жавабгъа салмагъа успеть этмей эди Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Айры асгьабалар токътагъан ерге гючлю кюйде янгур явуп тюгюлесе. Бары да гьайванлар да сувдан тоягъан кюйде, асгьабалар да сувдан тоягъан кюйде гючлю кюйде янгур явгъан. Бары да сув алма болагъан затланы алып, сувлардан толтурма толтуруп. Асгьабалар ёкъ ерге бир тамчы сув да таммагъан болгъан. Шулай уллу аламат болгъан, къардашлар, шо заман. Шулайлыкъ булан булар 8 гюн гетген заманда Гьижра деп айтагъан ерге етишген. Бу Гьижра деп айтагъан ер, къардашлар, Самуд деген халкъ болгъан алда. Аллагьгъа тынгламайгъан бу халкъгъа Аллагьу Таала Салигь пайхаммарны йиберген. Сиз билесиз, эшитгенсиз Салигь пайхаммар гьакъындан. Салигь пайхаммарны айтгъанны этмеген саялы Аллагьу Таала бу халкъгъа азап берип оьлтюрген деп айта барысын да. Гьали шолар турагъан ерни аты Гьижра болгъан, гьали Халмиявлу деп айтагъанда йимик. Гьижрагъа етишген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа айтгъан: «Сиз шуланы сувларын ичмегиз, шуланы сувларына намазда жувунмагъыз, шуланы сувларына хамур басгъан бусагъыз, шу хамурдан эт болгъан ашны да ашамагъыз, тюелеригизге беригиз», — деп айтып. Эгер де шоланы уьйлерине гире бусагъыз деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай сёзлени айта бу асгьабаларына. Оьзю де шо ерден оьтюп барагъан заманда башында бир къумач гесегин япманы ябып, къача туруп, чаба туруп къачып гетди дей Пайхаммар алейгьиссалам. Амма Салигь пайхаммарны тюеси болгъан. Шо Салигь пайхаммарны тюеси сув ичген къуюдан Пайхаммар алейгьиссалам асгьабалагъа да къойду сув ичмеге, шондан ичигиз деп айтып. Шулай бек сувсап болгъан заманда янгур тилеп, сувсапланы тайдырагъан. Бек ач болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа асгьабалар гелип тилеген: «Я Расулаллагь, бек ачбыз, ашама сюебиз. Ярай буса бизге тюелени сойма ихтияр бер», — деп айтып тилей эди Пайхаммар алейгьиссалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башлап олагъа ихтияр берген болгъан, союгъуз деп айтып. Умар асгьаб гелип Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, биз бугюн тюелени сойсакъ, тангалагъа да тарыкъ чы бизге тюелер, ишибиз не болду?» — деп айтды дей. «Ярай буса Аллагьгъа тиле, Аллагьу Таала бизге кёмек этсин», — деп айтды. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Умар асгьабаны тилевюне гёре бир нече асгьабалагъа айтгъан: «Къыйырыгъызда не зат бар буса да алып гелигиз мени алдыма», — деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдына алып гелген заманда, муну хурмасы болгъан, арпасы болгъан, дюгюсю болгъан, башгъа оьзю ашайгъан затлар болгъан. Пайхаммар алейгьиссаламны алдына алып гелген заманда Пайхаммар къолларын гётерип Аллагьгъа тилеген, ялбаргъан: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, шу алдымда ашайгъан ашлыкъгъа баракат сал дагъы», — деп айтып, Аллагьгъа тилей деп айта. Дуа этип битген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа айтгъан: «Бирер шелеп шунда гелигиз. Тойгъунча ашаманы ашагъыз, къыйырыгъызда хуржунлар бар буса, хуржунларыгъызны, сумкаларыгъызны толтуругъуз», — деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалам. 30 мингге ювукъ адам болгъан, къардашлар. Барысы да шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам алдындагъы затдан барысы да ашаманы ашап, тойма да тойгъан. Ону уьстюнде къыйырында хуржунлар болгъан, бары да хуржунланы толтурмагъа толтуругъуз деп айтды. Шулай уллу аламатлар гёрсетген заманда Пайхаммар алейгьиссалам бир-бир асгьабалар бирден-бир инана болгъан. Амма мунафикълер буса бирден-бир Пайхаммар алейгьиссаламгъа къаршы чыгъа эди деп айта. Гьатта Табук къазаватда Мадинагъа барагъан заманда да шунча уллу муъжизатлар гёрсетсе де, бир-бир мунафикълер Пайхаммарны оьлтюрмеге деп айтып айлана болгъан. Гьали шулай бир ажайып хабарлардан бириси, къардашлар, Билал асгьабны хабары. Гьали де ёлда, сапарда барагъан заманында гече Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны асгерлери де арып-тоюп, Билал асгьабгъа айтгъан: «Я, гьей Билал, – деп айтгъан, – эртен намаз болгъан заманда бизин намазгъа тургъузарсан», – деп айтгъан. Гьали шу мен айтажакъ хабарны, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бир гесек алдын Абубакар асгьабагъа айтгъан болгъан: «Шу пуланча ерге гележекбиз, шу пуланча ерге гелген заманда гьали шу мен айтагъан зат шонда болажакъ», – деп айтып, Пайхаммар Абубакар асгьабагъа Мугьаммад алейгьиссалам алданокъ айтгъан шу гече болма тарыкъ зат гьакъында. Билал асгьабагъа айта: «Эртен намазгъа бизин тургъузарсан», – деген. Ва шу сёзню айтып, Мугьаммад алейгьиссаламны асгьабалары барысы да юхламагъа ятгъан. Билал асгьаба буланы эртен тургъузарман деп айтып, токъта деп айта. Иблис алейгьи лаънат шу Билал асгьабны юхлатма сююп, анасы яшын, бешикде яшын юхлатагъан йимик, дёрт де янына айлана болгъан, Билал асгьабаны юхлатма сююп. Бек къаст этди де, ахырда юхламады, юхлады деп айта Билал асгьаба. Эртен болгъан заманда, эртен намазы вакътиси чыгъа, Билал асгьаб юхлап къалгъан. Гюн чыкъгъан заманда гюнню шавлалары буланы бетине, гёзлерине тикленип, булар уянды деп айта. Уянгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Билал асгьабагъа янына гелип айта: «Я Билал, бу сен этип къойгъан зат не затдыр?» – деген. О заман Билал айта: «Я Расулаллагь, башгъалагъа болгъан зат магъа да болду, мен де юхлап къалдым», – деп айтып, шулай узру гелтирди. Бу сёзден сонг Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бары асгьабаланы бир ягъа тайдырма тайдырып, булар намазлагъа жувунма жувунуп, намазны тёлеп къылды. Гьали бу болгъан затны гьакъында Абубакар асгьабагъа Мугьаммад алейгьиссалам алда айтгъан болгъан чы дагъы. Бу пайхаммарны гертилигин гёрген заманда Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына гелип айта: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду аннака расулуллагь». «Я Расулаллагь, мен шагьатлыкъ этемен гьакъ кюйде сен Аллагьны пайхаммары экенинг», – деп айтып, шагьатлыкъ этди дей Абубакар Сыддыкъ. Бу уллу аламат ишни гёрген заманда. Шулай, къардашлар, кёп ажайып ишлер болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында къайда да, къардашлар, шпионлар къайда да бола чы дагъы. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам башын сёйлейген шпионлар да бар эди буланы арасында, мунафикълер. Шоланы арасындан бириси Зайд ибн Лусайд болгъан. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тюеси тас болуп къала. Тюеси тас болгъан заманда бу мунафикъ, Зайд деп айтагъан мунафикъ, оьзюню къырыйындагъы адамлар, къырыйындагъылагъа айта: «Я, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам пайхаммарман деп айта, кёкдеги хабарланы билемен деп айта, оьзюню тюеси тас болгъан, тюе къайда экенин билмей, ондан пайхаммар болурму?» – деп айтып, шулай эрши сёзлени айта эди бу малъун. Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарын якъламай къоярмы дагъы, къардашлар? Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа билдирди шо мунафикъ айтагъан сёзню. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къырыйындагъы асгьабалагъа айтгъан: «Бу сагьат бирев мени башымны сёйлеп тура, кёкдеги хабарланы билемен деп айта Мугьаммад алейгьиссалам. Тюеси тас болгъан, тюеси къайда экенин де билмей. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, Аллагь булан ант этемен, – деген Мугьаммад алейгьиссалам. – Аллагьу Таала магъа билдирип тюгюл эсе, мен бир затны да билмеймен», – деген. Аллагь билдиргенден сонг, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ахыр къыямат гюн болгъунчагъа бары да болагъан затланы гьакъында айтгъан. Гьатта Магьди чыгъагъаны гьакъында айтгъан, къардашлар. Аллагь магъа билдирип тюгюл эсе, мен бир затны да билмеймен. Бу сагьат Аллагьу Таала магъа айта, мени тюем шонда тегенеклеге чырмалып тура, шу пуланча ерде, шонда барсакъ, шонда болажакъ мени тюем деп айта дей Аллагь. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан кюйде шонда тюесин де тапды дей. Буланы къырыйында Умар деп айтагъан гиши болгъан. Бары да шу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтагъан затны эшитип, бу Ибну Гьазм деп айтар огъар. Ибну Гьазм оьзюню аскер ёлдашыны янына бара, ёлдашларыны янына бара. Аскер ёлдашларыны янына баргъан заманда Ибну Гьазм айта: «Валлагь, бу сагьат Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бек ажайып затланы айтды. Олар мени башымны сёйлеп турагъан адамлар бар. Шулар шулай айта, олай айта», – деп айтып, шо Зайд деп айтагъан мунафикъ айтгъан сёзню барысын да айтды дей. О заман муну аскер ёлдашларындан бириси айтгъан: «Я Ибну Гьазм, шо сен айтагъан адам бизин къырыйыбызда олтуруп тура. Шо да шо Ибну Гьазм, шо да Зайд деген адам», – деп айтды дей. Бу Ибну Гьазм чыдап болмай: Бу Зайд деп айтагъан адам елкесин яхшы урма уруп айтды: «Аллагь гьакъ учун, мен сени оьлтюрермен, дагъы бизин арбабызны янына гелсенг», — деп айтып, ону къувалап чангына чыгъарды. Шулай, къардашлар, шу Табук къазаватгъа барагъанда кёп ажайып ишлер болгъан. Гьали Табукгъа етишгинчеге бир гюн къалагъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Тангала гюн чыгъагъан заманда биз Табукдагъы сув чыгъагъан къуюда болажакъбыз», — деп айтды. «Амма мен шо Табук деп айтагъан ерге етишгинчеге, шо къуюгъа етишгинчеге бирев де бармасын, шогъар, къуюгъа да тиймесин», — деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Алдан окъ билегендей йимик. Гече баягъы мунафикълер чыдап болмай, гечеден окъ бара шо къуюгъа, къуюну барын да бузду деп айта. Эртен гюн чыкъгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шо къуюну янына етишген. Къараса, къую бузулгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шо къуюну бузгъан адамлагъа къаршы дуа этди дей. Аллагьу Таала оьзюне тийишли гёреген затны шолагъа эт деп айтып. О къуюда бир аз сув чыгъа болгъан, къардашлар. О сувну алып, бир уч сувну авзуна чайгъан, къолларын бетине жувгъан, бетиндеги шо авзундагъы сув агъылып, шо жабаргъа чыгъагъан сувгъа агъылды деп айта. Бу ерде бек уллу ажайып муъжизат болгъан. Кёк кёкюреген заманда чыгъагъаны, гючлю тавушлар чыкъмагъа чыгъып, гючлю кюйде агъылып сув чыкъмагъа башлагъан деп айта. Шо бары да асгьабалагъа сув етишеген кюйде. О заман къырыйындагъы Муаз деп айта, асгьабасына айта Мугьаммад алейгьиссалам: «Я Муаз, Аллагь буюрса, сагъа Аллагьу Таала оьмюр де бережек. Оьлмей сав къалсанг, сен гёрерсен, шу ерде яшыл авлакълар болажакъ, бавлар болажакъ», — деп айтды. Арада заман гетген заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалам айтагъангъа гёре Муазгъа оьмюр де берген. Шо Муаз шо ерде уллу бавланы гёрдю деп айта Мугьаммад алейгьиссалам айтгъан кюйде. Шо къайдада булар душман гелермикен деп айтып, Табукгъа етишген заманда 20 гюн токътагъан. Баягъы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьаба, пайхаммар, Аллагьны пайхаммары Мугьаммад алейгьиссалам гелген заманда душман гелерми, къардашлар, онда? Аллагьу Таала душманланы юрегине къоркъув салгъан. Душманлар тешик-тешикге гирип къоркъа эди деп айта, чыкъмагъа бу Мугьаммад алейгьиссаламгъа къаршы болгъан. Къоркъмакълыгъындан шу ерде Аллагьу Таала капирлени ер этип, бусурманланы оьр этген, къардашлар. Не заман этген? Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тынглап, пайхаммар айтгъан этген заман оьр этген. Бу Византияны уллулары Пайхаммар алейгьиссаламгъа кагъыт яза болгъан: «Ярай буса, сизин булан дав да этмеге сюймейбиз, сизин булан арив татывлукъда турайыкъ», — деп кагъыт язды дей. Гьали болгъунча бу Византиягъа тынглайгъан, Византия гьукуматгъа гиреген башгъа араплар да, орус дин юрютеген араплар да Пайхаммар алейгьиссаламгъа кагъыт яза болгъан: «Я Расулаллагь, гьей Мугьаммад алейгьиссалам, биз сени булан дав да этмеге сюймейбиз. Ярай буса, бизге къаршы дав да этме. Биз гьали болгъунча шу Византия деп айта гьукуматгъа береген малны, налогну бугюнден башлап сизге берербиз. Сен нечик айтсанг, шо налогну берербиз», — деп айтып, шо гюнден башлап Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, Пайхаммар алейгьиссаламгъа олар налог берме башлады деп айта. Гьатта бирисин эсгерип къояйым, къардашлар. Укайдар деп айтагъан бир племена, бир тухумну улусу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа 20 000 тюе берген. 8000 ат берди деп айта. 400 сюлче, копьё. 400 сюлче де берген ва 400 гюбе де берди, кольчуга берген, къардашлар. Шулай кёп байлыкъ булан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Табук деп айтагъан къазаватдан Мадинагъа къайтмагъа токъташа. Гьа, бу ерде бир ажайып бир зат бар, къардашлар, барыбызгъа да бир пример. Макка шагьарны алгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан болгъан: «Маккагъа бусурман тюгюл адам гелмесин», — деп айтып. Кёп бусурман тюгюл адамлар Макка шагьаргъа гелип, кёп акъчалар къоя болгъан, кёп маллар къоя болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бу сёзлени айтгъан заманда Къурайш тухумну уллулары айтгъан: «Валлагь, гьали болгъунча кёп байлыкъ геледи, биз байлыкъдан къыргъынлыкъ», — деп айтды. Гьали китап еси айта, инсан Аллагь айтагъан кюйде гьарам ёлда гелеген малны къыркъгъан заманда Аллагьу Таала шолагъа гьалал ёлда малны берер деп айтды. Муну не затгъа мисал гелтирме сюемен, къардашлар. Мисал учун, тюкенде гьаракъы сатагъанлар бола. Гьаракъыны сатагъан заманда олар айта: «Валлагь, гьаракъыны сатмасам, бары гелеген хайыры къыркъыла, акъча да къыркъыла, бир зат да сатыв да болмай, бир зат да болмай», — деп айта. Къардашлар, валлагьи, гьарам ёлда гелеген малны тайдырсагъыз, сиз оьзюгюз билмеген кюйде Аллагьу Таала шону гьалал ёлда сизге бере. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам аскери булан Мадинагъа къайтагъан заманда 20 ерде токътагъан. Гьар ерде токътагъан заманда бирер межит де къура эди Пайхаммар алейгьиссалам. Шо межитни юрютеген адамланы къоя болгъан Мугьаммад пайхаммар. Шулайлыкъ булан булар Мадинагъа къайта, Мадинагъа къайтгъан заманда бары да асгьабалар, бары Мадина агьлюлер о вакътидан Мадинагъа гелеген заманда да мавлетлеринден къаршылай деп айта. Я Аллагь, шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайда алма насип этсин, Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.